adi maklong ke wang pen ining ke the bang ke atumi dik koloni sakul pen jitu labang so irrigation along le along aron re pen ke do tip aparok ahom atum jitu ke be ke che so atum phan ke tharli ji po order pitang lo la pen adona long labang so notice pe bom tang lo la sini li tum ta me mohet nang le nang ka yuson dak thak aprang ta la son order pilo la son aprang ta ke tharli ji order appeal lo so ta me claim clear tipu si ta me non apor Karbi Anglong non airset prung set je parok konam phan non tribal phan lo pota pilong lepo kachi song along bangke la puson bangke chong thui thedat nang po officer atumta la pen council tumta ma thape me nang po la pen fuluni circle atumta la bangso non ke tharle je notice ki pi ke tharli ji po notice ki pitanga teng pen claim bet nang po la pen la bangso ki claim bangke officer nang tumdet kali pu bangse pini tum ning pa thedun pini ni tung kaca song det lapu kali ladak Karbi Anglong Karbi Aning sipet nang penlang per constituency atuma phan anta ke thek kere ladak thek reset side la pen ladak buja atum side de Karbi atu ning ke me side la si labang so election along ke chitu pet chirap pet si la aron ripen ke do atum phan anget harle bek nang po harle e popo bang se nili tumang ke kaddo han tuning ridut pini labang so adima klong penang galang bang athe labang so adima klong bang ke lang per katsa arua tumsi ladak cepahem pulo labang solong le phelang jok nang ji pwa kachi song along 2021 pen lo arjap tip la pen ladak langper chomna sar po picnic spot pusi amien ta earphone lo lake council long ta record lo lake tourism department pen masi labang so awar sai pipon lo lasin non labang so election ji po bangke nili tumke ning thepi khangjang lo chihok pi khangjang lo la pen la bangso long le bangke department atum chilong thu nang po Karbi Anglong autonomous council arideng chilong bek nang po bangsi pini ni tum la dak adima klong pen ke ni tum ke jong pon la pen la bangso notification ke pi la ke notice pinang na dat nai ra phan chong thui iri athe non la bangso ning ke pung ahot airset pung se da hot revenue circle atum tame mathalo non Karbi Anglong atum labang so ka chisong ahut ladak ta ronde posi tharle nang po ka mathala ke me pik alam lo posi nili tum ta lang le tumalong si arjap thiblo la pen labang so men tu si eviction jima lage Karbi doan si ladak ke nang chirap nang chitu dum lo bosi ni tum ning thelo ta si pini tum adima klong pen solang do Karbi arat atum han an ka chuning ri la pen song alam wang nang nelo litum political party bang chiyongge si Karbi pupen kachema thapen si pini labang so along le phelang bang le tum chi pajok do nang posi along along sitamini tum keng kam ke damaling ke charja baling tani tum labang so lam si solang do Karbi phan chuni report la hello tangse media kote tuman suroga rasobta angkamri pen la pen nangkar jokta la sinitil ni tum dak local hoy pen la pen dak dak langpher MCC long ni dum klembang pi putum do se dak jetu la circle office pen de pulungi long pen lobak lang lo je dak 15 days sangbong pen la tum han mane la so 15 days pen jong se la tum dam de butang de ka tharle abuthak lupale lo da pen ronda ron lo bon la aro sartum ni ne ni thomne apor do la tum ron lo ase nile tum da la juntu irrigation department along le keto tum han ke nile tum bang da jon tum bamelo la pen da juntu da non nile tum keto bam adim bang ke da jomna sarpo langteng thipi ac picnic spot si nil tum selam lo la pen 2024 aning kan da no December cheklo tameni tum da nong yeson lo la pen dak ilitum local em sar to me dak ilitum nang chitong lo alang ni pensi kang pupon lo nasi dak ilitum ene pan hok thelang lak budang te ilitum dak isi revenue lo economy la locality tum pan ta isia kerap dozi upoi fit joinis nilitum dak so picnic bang kang pupon nasi non la so buthak nang keli rok bangke